First tu ami khan ekta ghor side dikhabole jabo. Etu tu kot te ase koile, etu Amahato road ase. Aro etu iphale jaise koile Kiphire road. Iphale para aise koile etu Kiphire road ase de. Aro iphale jaise koile etia ghor side dikhabole thaka laga etu la junction thakibo de. Etu karne apni khan rasta bi missing na thakibo. Apni la ghor te ki saman lage yate para bukhi jai kena apni la ghor side te hi khuri lagile bi, pathor lagile bi apni la ghor side te hi nami kena lobo. Etu kile bikabole ase koile, kunba bacha khan gari laga lagi kuri kena ekdam emergency poisa lagya karne bikabole ase. Etu karne ahi kena apni khan kotha kuri lobi, tai khan negotiate kuri dibo. Aro kunba etia full dibole para nai koise koile bi, for example, 2-3 lakhs hoile bi advance eni etia di kena olop rokhibole kina koina thakise koile bi tai khan dibo koi ase, kile tai khan emergency lagya karne. Etu karne apni khan ahi kena etu ghor side tu sai kena lobi de koi kena moi apni khan logot tu koi di ase. Tu ahibi, ami khan jai kena jaga te para apni khan logot dikhai dibo. It's me, Mister Soing Reddy Vlog. Aji kile moi la channel la name change kurise koile moi bishi bhag para apni la channel la name tu change kurile bhal ase, bhal ase koise. Thik ase, moi la name bi harabo nadibo koina moi la channel name tu moi la name la hina aji tu notun video te aro bi moi la channel name change kura la name te aro notun video bi apni khan logot te ani di ase. Aji ami yate aha tu hoile apni khan nimite bhal chance ekta, apni khan morom kuribo la jaga ekta ami yate apni khan logot te dikhai dibole ase. Etu tu kot te ase koile forest ward ase. Ami khan Kiphire town phal para aha time te etu college junction na pungchi kena ekta left side te ami khan rasta namibo. Tate para nami aise koile etu colony, etu laga jaga tu dikhibo. Aro yate tu hoile apni rasta edge, rasta edge kobo nohoi kena direct gari tu hoile apni la ghor te ahi kena rukhibo laga ase. Apni la ghor te ahi kena apni ki lage bukhi ani kena ghor te para nami kena apni la chuka te lagai kena khuri hoile bi cholabo para la jaga ekta, bhal jaga ekta apni khan logot ani di ase. Kile ghor side te direct ahi kena gari rukhibo. Kuntu ami la gari rukhi ase, etu tu hoile etu la jaga bika ase. Manu khan sob etu laga area te thaka khan yate rasta etu para hi tai khan serve kuri loi. Ki ki la saman lagise koile bi etu la rasta te ahi kena loi thake. To apni khan morom kuri kena ami ke support, hodai ke poila support kura nishina hodai support kuri thaka tu etia tak moi ke support kuri thakibi, next te bi support kuri thakibi. Ahibi, ami khan etu jaga tu hoile ami sob detail apni khan logot te koi dibole mon ase. To viewers, ami side jaga tu hoile sob apni khan ke dikhai dibole mon ase. Etu karne moi sob dikhai dibo. Jaga tu kinika ase, etu dikhai dibo. Etu moi la gari ase. Moi la gari kuntu rukhi ase, etu tu ghor side ase de. Aro etu Alto bi rukhi ase. Etu gari rasta pura apni la ghor te ahi kena rukhibo para. Etu la ghor side ase. Apni yate ahi kena aram para thakibo pare. Sabi, moi sob round kuri dikhabo de. Yate manu la ghor banai kena ase, etu para he ahi jabo. Ghor side tu yate para nami kena, utu niche manu para he khundi loi kena ase etu. Manu para khundi loi kena ase. Apni khan niche te kini kena niche te retaining wall banai kena uthi ase koile, apni khan septic tank bi ekdam first class, aru apni khan bathroom, latrine room banabole ekdam first class jaga bishi bhal ase. Aru moikhan Kiphire phal para ahibole tu hoile kot te para ahibo koile sai lobi apni khan yate jai kena supply office olop ahi kena, supply office olop ahi kena junction thakibo. College Road junction na pungcha time te ekta junction thakibo, left phale namibo. Etu la rasta khita ase koile yate thakibo. Etu karne apni khan ahi kena sai kena apni khan bhal jaga lobi de koina moi etu bi koi di ase. Etu kile bika ase koile etu kunba bike khan accident kuri kena, gari accident kuri kena alop poisa alop lagia karne apni khan logot etu ghor side tu bikabole mon hua karne apni khan logot te ani di ase. Etu ghor side tu hoile tai khan bi ghor banabo koine khundi kena rakha la ase. Hoile bi situation para ami khan ki look kure, etu hisab te ami khan life thakibole hua karne situation hisab te ami khan etu ghor side tu bikabole ase. Etu karne dangor lamba phale kiman ase moi etu koi dibole mon ase. Etu tu hoile square feet ase de, square feet ekta bi iphale lamba iphale gata eku nai. Hoile bi iphale bi 60 hobo, iphale bi 60 hobo, niche phale bi 60 hobo de. Niche phale bi dekhai dibi cameraman. Etu kuntu manu para khundi kena loise, etu para hi hoi thakibo. Etu karne apni khan ahi kena sai kena loile loi dibi de koina moi etu bi koi di ase. Aro sob manu para rasta ete sani dibi, rasta ete sani dibi koa karne aji tu hoile apni la chuka te direct ahi kena gari rukhi dibole nimite moi jaga ani dise. Etu karne khushi para ahi kena kini lobo koi kena ami la viewers khan para kini bole paribole ase koi kena moi akha kuri ase. Aro etu la time tu kiman para bika bole ase koile 5 lakhs para bikabo. 5 lakhs para bikabo, jaga te ahibi kotha kuribi, negotiate kuri dibo. Malik logote ahi kena kotha kuribi aro negotiate kuri dibo. Aro malik bi etu opor te thaka ase. Etu karne ahi kena kotha kuribi aro negotiate kuri kena apni khan yate khushi para thakibi koi kena moi mola viewers khan logo apni khan nimite jaga bhal ani di ase. Kile mani direct ghor pungcha la gari rasta tu ami khan kunba kunba time te dukh pa manu para bika time te nohoile ami khan pabo napare. Ami khan emergency thaka karne bika para hi ase, nohoile etu emergency thaka nai koile nabikabo, kile rasta direct ahi kena apni la ghor te gari ahi kena rukhibo laga jaga hua karne enika apni lobi kobole para ase. Eman jaga bhal hua karne apni khan ahi kena sai kena lobole mon manu bishi thakibo koina moi etu koi di ase. To viewers khan, kiman jon para ami la video tu last tak, first para last tak sai dise, Isor para hi apni khan sob manu blessing kuri dibi, aro apni khan bi ahi kena yate blessing lobi koina moi aji la video tu yate para khotom hoi jabo. To next video te aro log kuribo. Bye.